Vugale, Troi Digesio Dristol, et Banouel. Banouel neus a emban kalz Bano Treset, a l'erio prau ie vid ar Vugale vien. Da skouer, Troi de deus titeuf, boula bilik, a trewal. Torgal. Hein? Torgal. A Torgal, ya. Ya. A trewal has. Ya. Neweso, zo deut, zo bet zo nezel newe, hag a ra l'erio ie vid ar Vugale, hag an ti embanze zo e pronaonet, hag emban l'erio, penot ar fen. An zo skouer unan de zo l'erio. No deus ket gret kalz c'hoaz, hein. Met a l'erioù-se a zo studiet mat evit a Vugale o deus penont ar fen poan gant a lenn. A zo dyslexique, ma peus ran. Da la rade, studiet e a l'erio vit an ar ba pop lerv, tudeno a lerv, ve laket penkentan an istor. Zo un dresadenn evit pop chavit pe pop tra. A lizereno a zo bras, a studiet e betie evit a reo deus pont a lenn, an tamm a zo e dre poblinen. Se zo vez studiet ie, evit ma viche ez d'ar Vugale da lenn. Hag dibab a rannie a ratosker, paper a neke lufr, evit ma niche ar Vugale zo o deus pont daoulagat. Hag a paper ze ne roket kemen a pont daoulagat eget ar paper lufr. De la rade, kavet e brezonek treo ispicial ker e vese. Bon, trewal a zo c'hoaz e kuzul ar brezonek,